Sementara itu, calon Presiden Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto menyebut politik luar negeri Indonesia haruslah memerhatikan batas kedaulatan. Dalam pandangan hubungan luar negeri, Prabowo menegaskan batas kedaulatan adalah visi pertahanan. Hal ini diungkapkannya dalam pidato politik terkait arah kebijakan luar negeri calon presiden. Prabowo menegaskan arah kebijakan luar negeri Indonesia yang bebas aktif. Tapi Prabowo juga menyebut setiap negara wajib menghormati kedaulatan negara lain. I call the good neighbor policy. We want to maintain a policy of good neighborliness in our region and also in the world. Number one, this is in our strategic interest. What I call, even our defense outlook will be based on this premise.